dagiti mahilig iti punsyon. Lalakay ngagkatkatay, babbaket anakarupanget, babbalasang akulot ken babbaro anaangdod. Ubing atimmangken iti mukat na, agtutubo ayelo tingipen na. Dagiti baak atugpol, ken balo asingkol. Dagiti pensyonado nga imot, kastamet dagiti diadal nga ulbot. Nakayo amin at agbarangay maululaw. Umasideg kayo, ket tinggenyo ti makapakatawa nga istorya ni Amang Tulisan. Ni Amang Tulisan ket pagdidinamagan. Sikat tinagan na kadagiti punsyonan ken tupadan. Ni Amang Tulisan ket nabayagen ang kapitan iti barangay pinapaitan. Ti maysa nga anak na adik ti cocaine. Tay manugang na ket operator ti weteng. Tay maysa nga anak na ket konsehal. Ti sabaling anak na ket agadyay mental hospital. Tay may kalima nga asawa na ket negosyante ti pandesal. Tay tiks na nga artista ket smuggler ti dolyar. Ni Amang ket nabirngasan at tulisan. Gapo ti ugali na dakes ken mapagbutbutnan. Ni Amang Tulisan ket adu ti armas ken bodyguard na. At the bodyguard na numapan makisala. At the bodyguard na numapan manguruna. At the bodyguard na numapan makimisa. At dapay bodyguard na numapan de kasilya. At the bodyguard na numapan makimiting. At the bodyguard na numapan nagbuya ti buksing. At dapay bodyguard na numapan makisinarap ti bading. Ni Amang Tulisan ket mahilig nga agdadael. Nayanak kanugamin ti igid ti baybay anadawel. Kaadwan nga agtutubo ti lugar da ket naadik da. Saan dan ammo ti laod ken daya. Agpatpatnag anakamulagat da. Agmalmalem agkatkatawa da. Katawa, katawa, katawa. Agkatkatawa da uray dadadjay punerarya. Umit-isem da uray addadadjay kasilya. Agtutubo na dadael da. Gapo tay syabuken cocaine asininghot da. Ni Amang Tulisan na palalo tiragsak na. Syabuken cocaine adun tinaganan siya na. Pati isuna ket agkat katawa may maysa. Kat katawaan na tay agbagsit anwang ti karuba na. Ni Amang Tulisan ket magustuhan na ti agtatakaw. Tay kwarta ni kulas mangalap timbulsa na. Tay kwarta ni pulon mannalon tinakaw na ket insugal na. Tay bayad ti kamatis ken mais inawan na. Tay kalding ni karding pinulutan na. Tay pamusyan ni isang inadubo na. Tay brief ti karuba na linibas na nga innala. Panagtakaw ket nagbali na pagbaknangan ni Amang Tulisan. Takaw sa kaliwa, takaw sa kanan, takaw jayamyanan, takaw jabagatan. Lumugar ti barangay pinapaitan, nagpait ti isendan. Amin apunduda, imbulsa ni Amang Tulisan. Ni Amang Tulisan kay ayo na ti agpatay. Pinatay na kay kawitan ni Ayban. Pinatay na kay kalapati ni Mayang. Pinatay na pay tay pusa ni Sitang. Dagiti lumugar ti barangay pinapaitan. Kabuteng da sangwen ni Amang Tulisan iti kinakapitan. No adda lumaban ken kuana shotgun ti pasaram na. No dagpanggep akabalubal na sigurado ngagtangad ti barsanga. Kasta ti galad ni Amang Tulisan. Isuwa nagtalinaed iti kinakapitan. Uray awan pulos inna nagapuanan. Gapo ti galad ni Amang Tulisan akas kapitan ti barangay pinapaitan. Dagiti opisyales nagbalinda ay useless. Dagiti lideres nagtutubo nagbalinda nga aso-aso. Dagiti organisasyon nagbalinda para sala ti kalsada. Kaya nagparada tunggal piyesta.
Dagiti lumugar ti barangay pinapaitan, nagbalinda atengel ni amang tulisan. Ngem denteng ti maysa nga eleksyon, agindeg ti barangay pinapaitan, kaya't dan asugatan ni kapitan. Ni amang tulisan ket relax na relax, gapu ti adu a kwarta nga inna inwaras, isem na dumanon ti lapayag na, imaginan nan tinna panagsapata, akas kapitan ti barangay pinapaitan. Ngem idi agrugi ti bilang ti butos, tay isem na ket nasukatan ti misuot. Dagitoy ti resulta ti butos kadagiti presinto. Amang tulisan 0, tay kabalubal na 50. Amang tulisan 5, tay kabalubal na 40 ket 5. Amang tulisan 10, ti kabalubal na 10. Ni amang tulisan aglagawen, kilikilina agling eten, isem na umalseben, palagkita na agsip ngeten, rikna na maulawen, ni amang tulisan na abaken a kapitan, agindeg ti barangay pinapaitan rimkwasdan. Kakabsat dito'y barangay maululaw, saan tayo kumaapaalilaw. Ti kandidato ang mahilig nga agdadael, agtatakaw ken agpabatay. Amang tulisan ag goodbye kan, mapankan di daga anakay karyam. Di punsyonan ken tupadaan, akadwam da Patricia ken pakwan. Bow.